Мне бүгін Ақтөбе қаласы 18-ші орта мектебінің ауласында, аясында үлкен мерекелік іс-шара ұйымдастырылып жатыр. Мектепке екі автобус келді. Оқушы тасымал үшін автобус қазіргі күн тәртібіндегі бүкіл жабдықтармен жабдықталған. Баланы бала тасымал үшін өте қолайлы, өте жақсы автобус. Соның барлығын осы балаларды тасу үшін, балалардың қауіпсіздігі үшін барлық жағдай жасалып жатқан автобустар берілуде. Осындай көңіл күйді мерекелік шара қылып өткізіп жатқандарыңызға көп-көп рахмет. Надеюсь, вам понравится наша команда, наши игры. Я думаю, что дети – это наше будущее. Цель – это помогать детям больше знать знаний безопасности. И спасибо нашей команде, нашим руководителям школы, еще наши партнеры. Спасибо всем. Сізге жақсы көңіл-күй және сәттілік тілейміз. Осындай шараларды көп өткізіп, кішкентай балаларға түсіндіріп, жол жүріс бөлігін қалай өтуге, соның бәрін алдын алу іс-шарасы деп ойлаймыз. Бүгінгі 18-ші орта мектебіне келген мына автобустарымыз балдарымызға өте тиімді, соның ішінде инклюзив балдарымызға өте керемет, артында барлық құрылғылармен жабдықталған. Өте жоғары деңгейде жаңа заманға сай автобус. Балаларымыз өте көңілді, қуанышты. Осындай іс-шаралар көптеп ұйымдастырылса деген тілегіміз бар. Бала тасымал үшін өте қолайлы, өте жақсы автобус. Сондықтан да біз Ютун компаниясына, оның өкілдеріне, жалпы оқушылардың атынан үлкен, ата-аналардың атынан үлкен мың алғыс айтамыз.